Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ву сётон сӧзнэтэз воштозы, эмъяськонниез выльдозы. Вуоно арлы чаклам ужпумъёс сярысь вераз Элькун тӧро Балезино ёросын ужакуз. Сюресэз тупатӥзы, нош сукыръёслы чаклам пыкетъёсты интыязы ӧз пуктэ. Сарапул карын луэм югдур туннэ возьматонамы. Туннэ Удмуртиын быдэс кунын сямен ик Беслан школаын быремъёсты буре вайо. Учырез тодэ вайыса, «Капля жизни» акци ортчиз. Удмуртиысь спасательёс Мордовиысь бертӥзы. Соос отын куинь арня ӵоже заповедникын гомась тылпуэн нюръяськизы. Балезиноын ву сётон сӧзнэтэз быдэсак воштозы, ёрос эмъяськонниез рос-прос выльдозы. Вуоно арлы чаклам ужпумъёс сярысь вераз Александр Бречалов ёросын ужакуз. Кытчы вуылӥз, маин тодматскиз на Элькун тӧро пыр-почгес Борис Петров. Князевъёслэн трос нылпиё семьязы Шолок гуртын улэ. Кузёез Павел Мичурин нимо возёсын тракторист-машинист луыса 10 ар ужа ни. Нош кузпалыз Анастасия Быдыпи школаен завхоз. Нимаз коркан улыны Павеллэн егит дырысен малпанэз. Таӵе йыг-йыг юрт пуктыны быгатӥзы «Устойчивое развитие сельских территорий» программалы луыса. 800 сюрслэсь трос уксё висъязы соослы. Нош кылем арын Анастасия соцконтрактъя коньдон басьтӥз. Таиз уксёзы пудо гид пуктыны мынӥз. Коркаме пуктэм бере, сэре марым, потӥз на программа «Соцконтракт». Сое ми кузпалэн люкамы документъёс, коньдонзэ кема но ӧм вите, вуиз карточкае, соин мон басьтӥ. Сруб басьтӥ, профнастилэ кошкиз. Отӥзэ ачим ни. Кӧня мар ӧз окмы, ачиз пуктӥ ни. Выль гидэз лыктэм куноос учкизы, эскеризы, егит семьялы ӵектонэн вазиськизы азьпалан удыссэс паськытатыны. У нас есть агростартап. Агростартап — это первая ступень, вторая ступень — это семейная ферма, и вполне себе возможно, что когда-то это будет ваш бизнес. Нош Пӧбъя гуртын Элькун тӧро школае пыраз. Гуртын физкультураез но спортэз азинтон программая татын туэ спортзалзэс выльдӥзы. Шыръям коньдонлы инвентарь басьтӥзы на, собере ас коньдонзылы волейболэн шудыны кырӧн площадка дасязы. Спортъя школаын дышетскисьёслэн бадӟымесь азинсконъёссы. Кылем арын ёрос спартакиадаын нырысетӥ инты басьтӥзы. Волейболистъёссы нош ёросысь огазеям командае пыро. Школа тунсыко но аспӧртэм мукетыныз но. Татын кыкетӥ арзэ агрокласс ужа. Пиналъёс школа участоказы ужало, юрттӥсько интыысь возёссылы. Мон малпасько, что если одӥг-кык адями быдтозы или сельхозтехникум, или высшее учебное заведение, и обратно лыктозы аслам хозяйствое Орловское, это луоз ни ӟеч, потому что ужаны калык ичи колхозын. Гурт возёс удыс, тазалыкез утён но дышетон — балезиноослэн та удысъёсъя кылдэм юанъёссылы валэктон сётӥз Александр Бречалов. Но туннэ ёросын лэчыт югдур ву сётон гумыосын. Изношенность сетей такова, что уже практически ремонтировать нечего, поэтому мы прорабатываем с Минстроем проект на практически новую систему водоснабжения посёлка. И это тоже примерно 400-420 миллионов рублей. Так что совокупно в ближайшие 3-4 года нам предстоит изыскать возможности на миллиард двести, миллиард триста. Со сяна, вуоно арын рос-прос тупатъялозы ёрос эмъяськонниез. Со понна ватсаса 90 миллион манет пала уксё висъяно луоз. Борис Петров, Александр Демидов, Юрий Дроздов, «Иворъёс». 1 миллион манет ужбергатонэз мытыны. Элькунамы егитъёслы «Школа бизнеса» выль ӵектос ужаны кутскиз. Отчы пырисько быдэс Удмуртиысь тужгес амало школьникъёс но студентъёс. Вожвылъяськонэ пыриськем 1000 проектъёс пӧлысь дунъясьёс тужгес усто 20-зэ быръизы. Ӵапак соосты гожтӥсьёс школаын дышетскозы. Толэзь ӵоже ужбергатон ӧръя тодон-валан люкалозы, вузъёс поттыны но сое вузаны дышетскозы. Вераны кулэ, туннэ егитъёс пӧлын ужбергатӥсьёс шӧдскымон йыло. По данным Минэкономразвития, за последние 3 года в два раза увеличилось количество предпринимателей среди молодёжи с 18 до 24 лет. Вот такой тренд. «Школа бизнеса» программае пыриськись проектъёс «Бизнес-класс» реалити-шоуын шудозы. Котькуд арняе одӥгез шудӥсь палэнтӥськоз, вормись 1 миллион манет басьтоз. Секыт югдур кылдӥз Сарапул карын. Отысь Лесной урамысь одӥгаз юртын ляб адӟись но сукыр кылем муртъёс мынон сюресэз возьматӥсь барьеръёстэк кылизы. Гужем Лесной урамын федерал программая сюресэз выльдон ужъёс мынӥзы. Лэсьтӥськисьёслы со корт тӥрлыкез огдырлы октоно луиз. Сюресэз тупатӥзы, но малы ке ӵуж пыкетъёсты ас интыязы ӧз пуктэ. Кылдэм югдурен тодматскиз Вероника Ваулина. Барьеры ориентации были до работ по благоустройству придомовой территории. Вот здесь вот это всё были барьеры. Тани таӵе ӵуж буёло пыкетъёсын котыртэмын луыны кулэ Лесной ульчаысь юрт. Татын «Доступная среда» ӵектос улсын кутӥськон пыкетъёс кемалась пуктэмын. Сарапул карысь Лесной ульчаын уноез улӥсьёс ляб адӟисьёс но сукыр кылем муртъёс. Нош туэ гужем та ульчаын федерал программая сюресъёсты выльдон ужъёс мынӥзы, урамзэс асфальтэн шобыртӥзы. Сарапулысь Лесной урамысь лэсьтӥськон ужъёс йылпумъяськем бӧрсьы куд-ог бордюръёсты интыяз пуктӥзы, но вань уж пумозяз быдэстэмын ӧвӧл. Озьы ке но пуктэм бордюръёс куронъёслы уг тупало. Кылсярысь, соос кулэ луыны котырес, но кызьы адӟиськом, соос кельтэмын тазьы йылсо. Та юртын 18 кузя ляб адӟись сӧсыръёс уло, нош тямысэз соос пӧлысь воксё сукыр кылемъёс. Со подъездэ тодмо каремын, чтобы сукыръёс мед адӟозы, кытчы, кыӵе подъезд. Подъездъёс доры нуись барьеръёс вылын сӧсыръёслы таӵе пусъёс но интыямын. Нош табере дышем сюрестӥ сӧсыръёс йыромо. Милям подъездын ӝыныез гинэ барьер лэсьтэмын. Мынам потэме уг лу подъездысь, потӥсько, ладно, отын вал лоскуток. Со лоскутокез мон дворниклы шуи: пыртэ подвалэ. Мне пришлось тоже звонить в управляющую компанию, с главным инженером разговаривать, описывать ситуацию, поскольку действительно это опасно. Это могло привести к травмоопасности инвалидов по зрению, и он меня услышал, и в этот же день вот установил хотя бы у подъездов, где живут инвалиды по зрению. Вот. И больше работы не велись. Вот это вот самое страшное, когда люди жили, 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 были как рыба в воде, и потеряли свободу передвижения. Улӥсьёс одӥг номеро юртлэн кенешезлэсь кивалтӥсьсэ янгыше уськыто. Уго со кулэ вылэм корт арбериосты чакланы. Кытчы пыризы ӵуж барьеръёс юанлы кенешлэн кузёез вера: лушказы. Мы, которые смогли, которые поменьше были размером, убрали в подвал и всё. А остальные у нас три или четыре штуки просто люди утащили на железку. Я что, ещё и ночью с ружьём стоять должна? В сентябре постараемся сделать, я кровь из зубов, но постараюсь сделать вот эту раз, два, три. Люди мечтают об этом, чтоб тендер выиграть и сделать благоустройство территории. По идее, это тут много сделано. Они сейчас не запинываются. Сарапул кар администрациын валэктӥзы: кылдэм югдурез пыр-поч эскерыса возёзы, барьеръёсты куарусён толэзе выльысь интыяны тыршозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». 200-лэсь трос улосчиосмы ковидлы пумит ревакцинациез ортчизы ини. Со эмчиос но арлыдоос. Таяз арняе вакцина кыкетӥзэ лэзьяны кутскизы. Ӝыны ар талэсь азьло прививка пуктылэмъёслы. Кез ёросын вакцинаци пыр чакламлэсь 60 процентэз улӥсьёс ортчизы. 1-тӥ куартолэзьлы сомында ик чакламын вал. Нош ревакцинациез туннэ нуналлы 30 пала адями ортчиз. Вакцина пуктыны Кез урамын ик луэ. «Улица здоровья» нимо ужрад улсын. Татын ик луэ вир зӥбетэз эскерыны, сакырзэ тодон понна вир сётыны. Татын ужало ёрос эмъяськонниысь врачъёс но, фельдшеръёс но. Соослы юртто волонтёръёс. Калыкъёс лыкто, ми туж шумпотӥськомы. Туннэ инкуазь но милем сётӥз, тань шунды потэ, шулдыр, нылпиос но лыктомы, и калык но лыкто. И малпасько, таӵе мероприятиосты лэсьтылоно, малы ке шуоно, эмъяськонние, больницае мыныны, может быть, ваньзы уг но быгато, а татчы тани, уж куспын, а мар-а шуомы, быгато лыктыны и кыӵе ке но консультация басьтыны, асьсэ тазалыксэс учкыны, эскертыны. Тазалыкез утёнлы сӥзем юанъёсынызы ёросын улӥсьёс Элькун тӧролы ёроссэ вуылыкузы вазиськизы. Нырысь тыро-пыдо радъяны кулэ КТ но МРТ лэсьтыны квотаос сётъянэз. Ёрос эмъяськонниын сыӵе аппаратъёссы ик ӧвӧл, татын улӥсьёс Глазкаре мыноно луо. ОМС полисъя уноез томографи ортчыны уг быгато, квотаос ёрослы туж ичи висъямын. Александр Бречалов тазалыкез утёнъя элькун министерстволы та ужпумез сэрттыны-пертчыны курыса вазиськиз. Туннэ Удмуртиын быдэс кунын сямен ик Бесланысь школаын быремъёсты буре ваё. Теракт 2004-тӥ арын 1-тӥ куарусёнэ луиз. Террористъёс 1000-лэсь ятыр адямиосты, соос пӧлын 300-лэсь уно нылпиос вал, заложнике басьтӥзы. Со учырез тодэ вайыса туннэ «Капля жизни» акци радъяське. Туннэ куазь но быдэс нунал бӧрдэ ини, зорлы луыса акци ортчытон интыез но Ижкарысь Эшъяськон юртэ выжтоно луиз. Пусйыны кулэ, «Капля жизни» ӵектос 2018-тӥ арын ӵапак Удмуртиын кылдӥз. Собере солы быдэс кунын дурбасьтӥзы. Туэ акци ньылетӥзэ ортче, отчы пыриськисьёс улосъёслэн лыдзы но йылӥз. Удмурт Элькунын пӧртэм ужрадъёс ортчо, акциос, пӧртэм дышетскисьёсын, дышетӥсьёсын пумиськонъёс ортчо. Кылсярысь, туннэ тани акция ортче, «Капли жизни», со котькуд ар ортче. Отчы со ми борды, Удмурт Элькун борды пӧртэм регионъёс, пӧртэм элькунъёс итӥськизы. Ижкарысь Эшъяськон юртын ортчись «Капля жизни» акцие кунмес вуоно утисьёс, кадетъёс пыриськизы. Озьы ик палэнэ ӧз кыле пӧртэм ожмаськонъёсы пыриськемъёс но катрадлыкез утисьёс. Удмуртиысь спасательёс Мордовиысь заповедникын бадӟым тылпуэз кысыса доразы бертӥзы. 45 ӧнерчиосты пумитазы. Кузпалъёссы но ӵош ужась эшъёссы пӧлазы вал милям журналистъёсмы но. Наталья Филимонова кузпалзэ пумитаны лыктытэк ӧз чида. Таӵе кемалы люкиськылэммы ӧй вал, шуэ. Тужгес но тросэ арня адӟиськылытэк улӥмы, нош куинь арня туж кема потӥз, шуэ. Собере тылпу кысон со шудон уж ӧвӧл. Ладно, шуко, со отын солы туж секыт, ми поддерживать каром, мынам кадь вӧзам татын нылпиосы вань, ми ӵош ыпие возьмам, сюлмаським, бӧрдӥм но ыпие мӧзмыса. Мама, тон нош бӧрдӥськод-а, мар-а, шуэ. Нош, шуко, сюлмаськисько, бӧрдӥсько. Я, но папа бертоз ай, шуэ, ыпие. Возьмасько бертонэ. Ну, туннэ адӟиськод ини, ӟыгыръяськод ведь. 45 кузя тылпу кысӥсьёс, куать пӧртэм техника пыриськизы Мордовиысь ӝуась заповедникез кысонэ. Тылпу 6300 гектар вылын кузёяськиз. 45 тылпу кысӥсьёс — со тужгес но кышкыт шуэрес учыръёсын юрттэт сётонъя юри кылдытэм частьысь ӧнерчиос. Поздравляю вас с выполнением боевой задачи по тушению природных пожаров! Ура! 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 Часть 2014-тӥ арын кылдытэмын. Отчы пыро спасательёс сяна хими суретъёсын ужаны быгатӥсьёс, водолазъёс, кинологъёс. Соос ужазы куто туала технологиез, роботъёсты, беспилотникъёсты. Кыӵе гинэ уж уг лэсьты соос, весь вуо соос умой, мар ке, достижениосын. Тани та отын ужазы но, мыным звонитэ генерал, шуэ, вот тӥляд пе ужало пиялъёсты, ми шуисько. Али гинэ соос пожарысь потэмын, милям таӵе ик паркмы вань, Нечкинский, кытын тоже кутскиз вал ӝуаны, тани тулыспал, гужем. И со подразделениемы милям заместительёсын ӵош быгатӥзы тылпуэз кысыны. Кызьы шуэ генерал-майор, та подразделениысь спасательёс нимысьтыз дышетсконъёсын но кыдатэмын. Ӟырт кезьытэн кӧня ке нунал нюлэскын улэмын, пӧсен бусыын. Со понна кулэ луись вань оборудованизы тырмыт. Шуныт палаткаос, куасьтӥськон интыос, кӧс сион, юон. Самой секыт со, наверно, чудеса вуттоно вал. Считай, отын вазь ӵукна кошкиськом, дыр ӝытозь ужаськом, мисьтаськыса но вуттоно вал рос-прос. Сием потэ, сиськиськом и всё, отдыхать. Чын, зын, тужгес секыт ветлыны, нюлэссы туж мар-а, вылысьтыз вылаз, ольха будэ, кытын ке но песок, кытын ке но торфяник. Мордовиын горд атасэн усто нюръяськемзы понна МЧС-лэн элькун управлениез тылпу кысӥсьёсты премиен пусъёз, нош ял карыны дыр ӧвӧл, служба вите. Светлана Добрякова, Наталья Байгозина, Александр Широбоков, «Иворъёс». Кырӟанъёсын но эктонъёсын усьтӥзы Ижкарысь Берш нимо ульчаысь нылпи садэз. Та толэзе ини отчы 220 покчиос вамыштозы. Та нылпи сад артысь уно нылпи садъёслэсь ужзэс капчиятӥз шуыны луоз, малы ке шуоно ёросын улӥсь покчиос пӧртэм учреждениосы люкылэмын вал. Микрорайон выль, егит семьяос татын трос. Милям семьямы бадӟым, куинь нылпиосмы, туж шумпотӥськомы, детский сад усьтӥське шуыса. Микрорайон бадӟым, туж трос семьяос нылпиосын. Выль нылпи сад «Супердетки» нимо дышетон огъет инъетэн ужалоз, со понна туала шудонъёс басьтэмын, балетъёс интерактивной тӥрлыкен тырмытэмын. Таин ваньмыз. Учке милемыз огдышем дыре. Ӟеч луэ.